Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты сырӕзт фӕсарӕйнаг студентты нымӕц. Ацы аз ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй бахызтысты студенттӕ Китай, Камерун ӕмӕ Сенегалӕй. Абитуриенттӕ ахуыр кӕндзысты ахуыргӕнӕг, фармацевт ӕмӕ стоматологы дӕсныйӕдтыл. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕвзагзонынады къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафынц. Уый тыххӕй фӕсарӕйнӕгтӕ ахуыртӕ ацыдысты цӕттӕгӕнӕн хайады. Студенттӕ цӕрдзысты фыццаг ӕмдзӕрӕны, уымӕй уӕлдай ма аспиранттӕ ӕмӕ стажерты хӕдзары. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕрцӕуӕггаг студентты нымӕц фӕфылдӕр дыууӕ хатты. Сӕ фылдӕр сты Узбекистан, Казахстан, Армени ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Ацы аз университетмӕ сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой 180 фӕсарӕйнаг абитуриенты. Ивгъуыд аз сӕ нымӕц уыд 67. Курдиӕттӕ исыны рӕстӕг фӕуыдзӕн августы, фӕсаууонмӕ ахуырмӕ та октябры кӕрон. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц.